Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel pour sa premye mwan Avril. Nou demar sa bilten avek bann gran tit. Se le 8 sa mwan ki Sef Ziz pou nonm dat ki zizman pou konmanse dan sa ka trafik drog e trafik imen. Komisyon Lenerzi in anonse ki pou napa okenn sanzman dan tarif elektrisite pour dezyenm kar sa lannen, Avril ziska Zen. Stasyon petrol Beau Vallon in reouver apre 6 mwan ki i ti'n fermen pour renovasyon. SBC i prezant kopi son premye rapor pour sa dernyen 4 an edmi avek Vis Prezidan Ahmed Afif antan ki Minis responsab pour Lenformasyon. Touzour dan nouvel, group lotel Hilton isi Sesel in organiz en lazournen port ouvert pour dimoun ki ti ava enterese pour travay dan zot lotel. Legzersis Lanmitye 2022 ant Larme Sesel ek Larme Endyen ki'n fer pandan 10 zour in terminen, toulede kote byen satisfe. Nou al lo bann detay aprezan. Se le 8 sa mwan ki Sef Ziz pou nonm dat ki zizman pou konmanse dan sa ka trafik drog e trafik imen. Sa i konsern le de frer Soopramanien, Dario e Fabio, e Gérard Bastienne, ansanm avek 11 Iranyen ki zot tou zot in pled non koupab devan Lakour Siprem bomaten. Sa ka trafik e enportasyon drog kont Fabio e Dario Soopramanien e Gérard Bastienne in vin apre ki lotorite ti aret zot le 1 Novanm lannen pase dan delo teritoryal Sesel lo bato Flying Fish e abor ti annan 130.58 kilogranm rezin kanabis. Dan ka trafik imen, sa trwa dimoun in osi ganny akize pour droge e anmenn en dibis toke lo en dav Iranyen an deor delo teritoryal Sesel, avek lentansyon pour anmenn li Iran konman garanti pour drog. Lo sa dav ti annan 11 Iranyen. Se en loperasyon militer konzwent par Gard Lakot Sesel e Navy Endyen e Franse ki ti liber bistoke. Sa ti an Novanm lannen pase. Prosedir an kour bomaten konsernan trafik drog in vreman long. Sa akoz bann sarz in bezwen ganny lir enn par enn, 10 an tou, avek sa de frer Soopramanien, Fabio e Dario, e Gérard Bastienne. E pour sak sarz, demann zot si zot koupab ou non koupab. Menm prosedir in fer pour sa 11 Iranyen ansanm avek sa trwa Seselwa. Sa pour sarz trafik imen, trwa an tou. Me lo kote bann Iranyen, en enterpret in bezwen lir sarz kont zot enn par enn e demann zot osi enn par enn si zot koupab ou non koupab. Sa trwa Seselwa e sa 11 Iranyen pou retourn an kour le 8 sa mwan. Dan en lot ka trafik drog ki'n pas an kour bomaten, sa i konsern sa bato Baba Ali, Lakour in kontinyen rimann sa trwa akize dan sa ka ziska le 14 Avril. Sa ka in pas dan en lasal konferans akoz avoka sa premye akize, Sajid Ali Mubarak, i Moris. Alor, sesyon bomaten in fer lo en sistenm virtyel. Lakour Siprem in kondann madanm Zimbabweyen Elsie S. Vambe, aze 45 an, 5 an prizon pour lenportasyon e trafik en drog kontrole. Zofisye Biro Anti-Narkotik, ANB, dan lafors lapolis Sesel ti aret Vambe le 26 Oktob lannen pase, apre ki zot ti sezi sa bann drog swivan: 1.51 kilo eroin e 503.70 gram kokain ki Vambe ti'n kasyet dan twalet abor en avyon Air Seychelles ki ti ariv isi 2 zour avan ki i ti ganny arete. Komisyon Lenerzi in anonse ki pou napa okenn sanzman dan tarif elektrisite pour dezyenm kar sa lannen, Avril ziska Zen. Sa i aplik pour tou sekter. Komisyon Lenerzi i dir ki ti annan en rediksyon dan pri mwayenn karbiran ki SEYPEC ti sarz PUC pandan premye kar sa lannen. Sa ki ti anmenn en rediksyon 9 sou dan tarif elektrisite. Me la, swivan diskisyon ant Minister responsab sanzman klima, Komisyon Lenerzi ek PUC, zot in dakor ki tarif i reste parey, menm si ti annan en rediksyon dan pri karbiran pandan premye kar lannen. Komisyon Lenerzi in dir ki zot pe kit tarif elektrisite parey, sirtou pour minimiz lenpak sa logmantasyon kontinyel ki pe annan dan pri karbiran lo marse mondyal. Me i dir par kont ki si sa i kontinyen, pou annan en logmantasyon dan pri elektrisite. Prosen revizyon dan tarif elektrisite par rapor ek pri karbiran pou anonse ver lafen mwan Zen. SEYPEC in reouver son stasyon petrol Beau Vallon. Sa stasyon ti anba renovasyon pandan sa dernyen 6 mwan. SEYPEC i dir ki sa stasyon i aprezan byen ekipe pour deservi lakominote e sa stasyon ki ti'n ouver konman en alternativ lo lasose Bel Ombre pour bato, li i pou kontinyen donn sa servis. En twatir ble atiran ek latous oranz lo batiman i bann kouler asosye avek lakonpannyen SEYPEC ki ansarz bann stasyon petrol. Wi, stasyon petrol Beau Vallon in ganny en nouvo vizaz. Apre 6 mwan renovasyon, sa stasyon in reouver. Travay renovasyon lo sa stasyon petrol, ki aze plis ki 20 an, in kout SEYPEC 7 milyon roupi. Direkter Zeneral Loperasyon e Teknik SEYPEC, Ray Waro, i dir ki malgre ki sa proze in al en pti pe plis letan ki ti'n prevwar, i satisfe avek travay ki'n ganny fer. Kan nou ti tender pour sa proze, nou ti enpoz en limit letan 5 mwan pour fini sa proze. Vi ki nou ti anvi ferm sa stasyon pour minimum letan. Si nou pa ti pou met enpoz sa 5 mwan, obviously, ti pou al plis ki sa, selman nou ensiste ki nou maintain 5 mwan. Unfortunately, nou ganny de bann pti constraint ki'n fer nou retard par en mwan ankor. Basically, lapli i en rol. Demolisyon, letan nou ti pe fer, nou ti annan bann dimoun ki ti dan larezyon ki ti konplent tapaz, so nou ti bezwen again curb down lo nou working time lo sa faz. Apre, de eleman osi kontrakter in ganny retar dan lenportasyon, se sa kouler tol ki nou servi, akoz SEYPEC nou annan nou colour scheme, nou adopte en scheme ki nou fer li homogeneous partou, e sa avek osi bann aluminium profiles pour bann vit. Nou konnen sa petrol station isi i annan en listwar avek son tank. Ti annan issue, eski sa in kouver dan renovasyon? Wi, in fact, dan renovasyon ki nou'n fer, nou tir tou sa bann, nou sanz nou mechanical installation konpletman, vedir tou nou tank, tou nou laliny tiyo nou'n sanze. Nou'n ranplas bann tank feray avek bann tank composite, ki savedir feray ek fiberglass. Sa i pli rezistan kont korozyon, e alors nou ekspekte i dir plis letan parey nou'n fer dan tou nou bann petrol station ki nou'n renovate. Nou'n ogmant kapasite storage isi, akoz a en moman done nou pa ti kapab stand Vandredi, Sanmdi, Dimans. Nou ti bezwen tou le Sanmdi vini replenish Beau Vallon petrol station, akoz stok ti limite. E la nou'n agrandi sa, savedir la prezan, over weekend, Beau Vallon petrol station i kapab comfortably run, ki nou pa bezwen vin top up. Eski i pou reste operasyonnel sa enn Bel Ombre? Wi, Bel Ombre nou pou kit li an operasyon, akoz nou war i serve en purpose, se i anmenn fuel pli pre avek bann peser, bann boat operators, bann dive centers, bann charter. Msye Waro in sezi loportinite pour demann piblik pour swiv byen bann mezir prekosyon ki ganny mete kot bann stasyon petrol pour asir sekirite tou dimoun ki servi sa bann fasilite. Lafors lapolis pe ranforsi bann regilasyon pour asire ki dimoun i pa koz lannwit dan bann landrwa piblik. Parking obor lans Beau Vallon, zis akote landrwa ki tradisyonnelman ganny servi pour bann aktivite regatta, i enn bann landrwa ki lapolis pe sirvey de pros. Asistan Sirentandan Marcus Jean, ki komandan SARS Rezyon Nor, i dir ki lafors lapolis pou pran aksyon sever pour ek bann dimoun ki pa respekte regilasyon ki an plas. Lapolis avek larestan bann lezot lotorite, nou'n zwenn ansanm pour nou ranforsi en pti pe bann kondisyon ki sa car park pou ganny servi lo la, e osi lafason i pou ganny enplimante e kler ki pou annan lo sa board, keler sa car park pou fermen. E sa board i sipoze instruct en pti pe bann manm piblik pour retourn en pti pe disiplin lo sa car park Beau Vallon, ki en bon pe letan nou pe ganny bokou konplent avek bann vwazinaz dan lakominote e osi bann dimoun ki annan biznes isi. Kalite konplent? Nou ganny tapaz lanmizik ki enn pli gro mazer pour lemoman, lafason ki dimoun i park zot transpor, i sipoze annan enn de bann pti louvraz ki nou pou fer, parey pour met double yellow line and ranforsi en pti pe larantre sa car park an ka en zour i annan emergency, e osi nou annan, i annan pour fer avek enn de lafason ki dimoun i desann ek zot lisyen, en legzanp lo lans, e lisyen pe tay avek dimoun, nou annan drog osi, ki enn parmi nou bann problenm mazer ki bokou bann lakonpannyen ki la ozordi, zot pe konplent e pe dir ki i annan bokou drog ki pe arive lo Lans Beau Vallon. Enn parmi bann sitiasyon ki nou pe fer, se ki wi, i annan pou fer avek en pe lisyen eran, me nou selman nou annan osi bann dimoun ki pe desann ek zot lisyen on purpose. E nou war ki bokou bann konplent ki nou pe gannyen, se i annan bann vendors ki pe desann ek zot lisyen epi anmar avek zot bann latab, e sa pe koz en nwizans pour manm piblik. So, ozordi loportinite pour nou fer zot konnen ki nou pou vreman pran aksyon sever avek zot si okenn dimoun i ganny morde avek zot lisyen pandan moman ki zot pe vann zot bann keksoz e zot lisyen i la avek zot. En issue lo bann car park ki pe fermen, nou konnen NIDC, i annan de trwa landrwa an vil ki car park ki ganny fermen, la i vin en nouvo. Dimoun pe konplent, se ki napa diversisman, ki zot annan pour dir lo la? Right, nou, nou pa pe anpes dimoun annan diversite nou, en. Nou, nou pli gro problenm i se ki lafason ki zot fer. Pli gro problenm ki nou pe fer fas avek, se konportman dimoun. Nou konnen ler dimoun i vin dan car park, enn parmi bann premye keksoz se zot konsonm lalkol. En legzanp, nou pran car park Beau Vallon, konman ou exit li, premye landrwa se ou tonm lo en semen. E deplis se tapaz lanmizik. Fodre nou realize nou annan bokou touris ki pe rekonmans vin Sesel. E nou bezwen fer sir ki sa bann dimoun i rod trankilite, zot vin rod fason pour enjoy nou pti pei. Me nou, zis akote la menm, nou annan bann letablisman ki dimoun pe vreman fer en ta konplent akoz sa kantite disturbance, e zot biznes pe bezwen fermen akoz dimoun i zwe lanmizik ziska 4 er bomaten, 2 er bomaten. E espesyalman pandan letan lockdown, nou'n ganny bokou difikilte pour fer dimoun konpran ki ou bezwen vin enjoy, me enjoy li dan en fason an ord. Nou ti a kontan ki dimoun i respe lakominote e osi respe lalwa. Nou'n war sa i parmi enn bann pli gro issue ki nou pe fer fas avek. Alors, pour dimoun ki pe vin enjoy Beau Vallon, nou ti a kontan ki zot vin enjoy anpe. E fodre zot realize ki nou pou reinforce sa lalwa ki'n fek mete ofisyelman when it comes to the tapaz dan parking. E menm si zot, ler zot war gard vini, zot ferm lanmizik, nou annan fasilite e fason fer ki nou pou annan ase levidans pour met zot ankour akoz nou konnen zot ki pe zwe lanmizik dan sa car park. SBC in pibliy son premye rapor pour peryod 2017 ziska an 2021, sa i an liny avek son polisi pour donn en kontrandi lo bann aktivite loperasyon e finansyel pour sa dernyen 4 an edmi. Bomaten, Vis Prezidan Ahmed Afif ti ganny prezante en kopi sa rapor antan ki minis responsab pour lenformasyon. Sa rapor ki SBC in pibliye pour premye fwa i kouver peryod depi Zilyet 2017 ziska Desanm 2021. Se Chairman Board SBC, Gérard Lafortune, ki'n prezant Vis Prezidan Ahmed Afif en kopi sa rapor antan ki minis responsab pour lenformasyon. Sa ti dan prezans Sef Egzekitif SBC, Depite Sef Egzekitif e bann lezot manm Board SBC. Pandan sa peryod ant 2017 ziska 2021, SBC in annan en gran amelyorasyon lo kote teknolozi, kot in sorti en senp stasyon televizyon avek son de stasyon radyo pour annan en prezans lo internet kot dimoun ozordi kapab ganny akse avek son stasyon radyo atraver son app. Bann progranm enportan, enkli nouvel, i ganny mete lo YouTube e son paz Facebook, e in osi lans son sistenm DTT. Sa i parmi bann pli gran lakonplisman ki'n ganny site dan sa rapor. En lot keksoz tre enportan ki'n arive pandan sa 4 an, se ki an 2017, pei ti dan en peryod tranzisyon politik. E oparavan, avan 2017, oubyen kekfwa en pe pli avan, ti napa bokou loportinite pour medya nasyonal, notaman SBC, pour prezant bann pwennvi diverzan, bann pwennvi ki, si ou le, i kontradi kekfwa pwennvi gouvernman dizour. Oubyen pa zis lo kote politik, me zis bann diferan pwennvi, par egzanp lo marijuana, si pou legalize, si pa pou legalize, bann keksoz koumsa, ti ganny ase kontrole. E from 2017, ti annan amannman dan lalwa SBC. E sa la, nou swiv lalwa tre kler, e lalwa SBC i dir ou fodre ou permet, SBC i bezwen permet bann diferan lopinyon, bann diferan pwennvi lo son bann platform. E nou'n konmans fer sa depi 2017, e se pour sa rezon ozordi ki ou war ki bann platform SBC i aksesib avek tou bann diferan group politik oubyen relizye, etsetera. Avek sa evolisyon dan fason fer e en pe plis laliberte lekspresyon, SBC alor in vin avek son gid editoryal pour gid bann zournalis lo kwa ki akseptab e kwa ki pa akseptab. Sa gid ansanm avek son bann polisi e prosedir ki'n vin avek, i fer ki SBC resaman in ganny kritike lo serten desizyon editoryal ki ganny pran. Lenparsyalite SBC in an kestyon, sirtou dan Lasanble Nasyonal. Konman Chairman Board, ki ou pou dir, ki lanfaz zot met lo la pour fer sir ki SBC i enparsyal? Bon, dan lalwa SBC, mon krwar, si ou le striktir lalwa SBC, bann amannman ki ti fer 2017, i tre kler ki SBC i oblize et enparsyal. I pa kapab pran okenn side avek okenn group oubyen lot group. Sa i kler dan lalwa SBC. E anplis ki sa, lalwa SBC i fer sir ki lo sa board 10 manm ki annan lo SBC, sak manm i sorti from en diferan sekter dan sosyete e i ganny apwente par bann diferan sekter. Par egzanp, nou annan reprezantan zidisyer, nou annan reprezantan CEPS, Citizens Engagement Platform, bann NGO, nou annan reprezantan relizye, SIFCO, e plizyer lezot reprezantan ki, si ou le, i reprezant en group tre divers dan sosyete. E i pa fasil, menm si ti annan lentansyon sa board pour pran en kote oubyen lot kote, i pa fasil avek tou sa bann reprezantan ki la. E en keksoz ki mon kapab dir kategorikman ki board SBC ek administrasyon SBC ozordi, i pa side avek okenn group oubyen lot group. Lo son kote, Vis Prezidan Afif in rekonnet zefor ki board ek SBC an zeneral i mete pour asire ki i delivre dapre son manda, en travay ki i dir i mazinen pa'n fasil. Byensir ou pou ganny kritik dan tou sa ki ou fer, me sa ki enportan se ki zot fer li avek sa lespri delivre dapre lalwa e zot manda ki zot annan. Se sa ki enportan. E sa ki enportan osi se si zanmen i annan problenm ki nou vwar, nou annan sa dyalog kot nou koze. Mon mazinen pour dir avek zot travay, zot pou kapab kontinyen lev SBC e met li lo sa nivo ki bokou dimoun i ekspekte de li konman en state broadcaster. Msye Lafortune i dir ki menm si i annan bokou amelyorasyon, i ankor annan keksoz ki SBC i devret travay lo la pour kapab delivre dapre son manda. Mon krwar i annan laswaf parmi nou lodyans pour bann konteni lokal, e bann konteni lokal de kalite, ki byen balanse, ki byen reprezantatif bann keksoz ki pe arive dan pei, bann bon nouvel, bann zoli nouvel, me osi bann move nouvel ki arive. So sa i nou challenge, si ou le, nou defi ki nou ti a swete nou'n kapab fer plis, me selman nou'n fer sa ki nou kapab, e mon krwar travay i kontinyen lo la. Sa rapor i ekspekte ganny prezante devan Lasanble Nasyonal prosennman. E SBC in prodwir en dokimanter lo bann progre ki in fer pandan sa dernyen 4 an edmi ki'n site dan sa rapor. Sa dokimanter pou pase la aswar lo SBC 1 apre Meteo. E board SBC termin son manda an Zen sa lannen, bann manm board ti ganny apwente an Zen 2017. Chairman board SBC in dekrir sa manda 5 an konman enteresan, zot in fer progre sinifikan. In en parkour enteresan. Mwan personnelman, mon ti volonter, si ou le, mon ti apply pour fer sa, dan sa pozisyon chairman, akoz mon ti anvi aport mon kontribisyon pour sey ed SBC avans devan dan sa prosesis demokratizasyon ki pei ti pe al ladan. Mon kontan mon'n fer li, mon kontan progre ki nou'n fer. Par kont, mon ti a swete ki nou ti'n fer bokou plis progre la sa staz ki nou'n arive. Me selman, in dousman, i annan plizyer kontrent, me selman si nou vreman onnet ek nou lekor, nou regard sa parkour, sa dernyen 4 an, 4 an edmi, nou bezwen rekonnet pour dir nou'n fer progre signifikan. fitir SBC, SBC pou la toultan dan sosyete Seselwa, en. I annan en rol tre enportan pou zwe, e souvandfwa, bann broadcaster nasyonal parey SBC, i ganny konsidere konman katriyenm pilye demokrasi. E Sesel, mon krwar, nou fyer, nou en pei demokratik, e sa prosesis demokratizasyon ankor pe kontinyen, e rol SBC pou reste primordyal ladan. E mon krwar avek osi lo kote teknolozik, teknolozi in avans kantite dan sa bann dernyen lannen, e pou kontinyen avanse. E mon krwar dan lavenir, letan pou arive ki nou pa pou bezwen asize 8 er diswar devan televizyon pou ekout nouvel. Nou pou kapab, nenport landrwa, nou kapab get nouvel lo nou telefonn, e nenport ler ki nou anvi. E sa se bann fitir, bann lavenir pour SBC. Me selman, mon krwar, SBC anvi ki en lasenn nasyonal Sesel, napa lezot pei ki pou fer bann konteni lokal Seselwa. E sa, i reste lo ledo SBC pour li fer bokou plis konteni lokal, akoz bann konteni enternasyonal, nou kapab gannyen nenport ki landrwa, me bann konteni lokal, nou bezwen fer bokou plis e bokou pli bon kalite. Nou kontinyen avek nouvel. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, in prezant Speaker Lasanble Nasyonal avek rapor Labank Santral 2021. Sa ti dan prezans Depite Speaker Gervais Henrie e Depite Clerk Lasanble Nasyonal Alexandria Faure. Pandan sa rankont, Manmzel Abel ti eksplik bann diferan lapros ki Labank Santral in adopte pour fer fas avek sitiasyon COVID-19. Manmzel Abel ti osi enform zot lo sitiasyon pei e lenportans pour Labank Santral travay pli pros ek Lasanble Nasyonal. Bann rapor Labank Santral i permet eksplik popilasyon lo sitiasyon ekonomik pei. Envestiser, ki swa lenstitisyon ou endividi, i a kapab prezan organiz zot lenvestisman dan en fason efikas. Sa i posib la ki gouvernman, atraver minister responsab pour finans, in pibliy en kalandriye lo son lentansyon pour vann Treasury Bills e Treasury Bonds. Bann dat kan ki pe ofer, kan ki pe pran lefe e dat matirite i dapre kalandriye dezyenm kar lannen, vedir depi ozordi ziska le 30 Zen sa lannen. Labank Devlopman pou osi ofer en lot bond pour ganny sa sonm larzan ki manke swivan sa bond ki ti ofer dan premye kar. Gouvernman pou garanti sa bond. Dimoun ki pe rod en lanplwa e enterese pour en karyer dan lendistri tourizm, ti en sans pour zot ozordi konn bann diferan loportinite lanplwa ki annan kot bann lotel Hilton isi. Sa ti atraver en zournen port ouvert ki lotel group Hilton isi ti fer kot ICCS. Sa bann dimoun ki pe rod lanplwa in kapab fer zot laplikasyon e interview sir plas. Depi byen boner, menm avan louvertir sa port ouver, dimoun ki pe rod travay ti'n arive pour vin rod lenformasyon, ouswa vin fer laplikasyon e menm fer interview pour serten pozisyon ki annan dan sa kat lotel Hilton isi Sesel. Sa i Mango House Anse Boudle, Hilton La Brise Silhouette, Northolme Glacis e DoubleTree Allamanda Anse Forbans. Ti annan plizyer latab ki ti pe reprezant diferan departman ki annan dan bann lotel Hilton. Pour ede dan sa prosedir, ti osi annan partisipasyon plizyer partener, tel ki Departman Lanplwa e Jobo, ki ti la pour ede. Stasyon radyo Pure FM osi ti la, pe met lanbyans e fer promosyon, en teknik ki paret ti pe marse, akoz dimoun ti pe kontinyelman desann. Direkter Resours Imen, Group Hilton, Julita Jeremy, ti gid nou lekip kot nou'n ganny plis leksplikasyon lo sa aktivite. Rania i nou front office manager pour DoubleTree Allamanda e li pe reprezant tou le kat lotel front office. E petet, Rania, depi bomaten, kantite kliyan ou'n vwar e ki mannyer ou vwar pe ale? Depi bomaten, nou pe ganny bann bokou positive response from bann dimoun ki pe vini. E i annan bokou lentere osi. I annan plizyer ki ti panse pour dir resepsyon i zis sa fason tradisyonnel ki nou tou nou ti konnen, kot ou asiz deryer en kontwar avek en telefonn obor ou. Me apre ki mon'n eksplik en pe ki nou fer konmela dan resepsyon, ou pou war en sanzman pozitif lo zot figir e zot in menm pran form laplikasyon osi. Isi, lo nou latab ki la, nou pe showcase en pti pe about housekeeping department. Nou annan isi Moses, ki executive housekeeper pour Northolme. I think we have seen a very good attendance since morning, especially for people that are looking to work in housekeeping. We have got around 12 candidates that are willing to work at housekeeping. E nou annan nou latab kot nou pe showcase parey ou war tou sa bann zoli, zoli bwat manze ki nou annan la. Nou annan nou spesyalite dan lakwizin. Nou annan bokou dimoun ki'n pase, annan de trwa dimoun in demann mwan kestyon lo lakwizin. Ti ava enterese pour partisip dan lakwizin. Kwa ki fer nou recruitment fair en pti pe vreman spesyal ozordi, apard Hilton Seychelles, nou annan kolaborasyon avek Ministry of Employment ki'n siport nou pour zot attend the interviews also. Mon war job fair i ase fruitful akoz en bon pe kliyan. Selman nou, vi ki nou pe asiste la, Hilton, en pti pe avek careers guidance, en pti pe bann dimoun petet ki'n vini, pa ankor byen deside ki pou fer, nou ankouraz zot pour take up a job avek Hilton dan lotel. Apre nou pe asiste avek CV. Bann ki kekfwa pa'n anmenn CV oubyen napa en CV. Basically, nou gid zot through CV. Apre zot forward to Hilton. Kandida i kapab al lo nou website, war bann jobs. Ozordi nou annan plizyer jobs Hilton ki nou pe promote. So, en kandida i kapab al lo nou website, anrezistre, apre upload son CV dan profile oubyen servi job ou menm pour kree son CV. E apre apply pour bann jobs pour Hilton. Sa latab, parey mon'n set li, zot vreman apresye. Apre zot ti pe rod en pti pe lenformasyon lo nou bann ver. Mon'n byen eksplik zot akoz sa ki la nou ver delo, nou ver diven blan e nou ver diven rouz. Zot in byen apresye akoz sa trwa ver osi. E la i sa latab kot nou annan Fiona, nou annan Diane. They are from HR department. Sa bann kandida i vin la pour zot ganny plis leksplikasyon about the vacant positions. Depi bomaten nou ganny en bon pe turnout. Nou ganny 500 register en pe, me selman plis pe vini akoz i annan interview ki nou pe fer on site. So turnout piblik i vreman bokou. Konmsi high expectation, yes. Thank you. Madanm Jeremie i dir, an zeneral, i satisfe avek lakantite dimoun ki'n montre lentere. Mon konnen i annan ki dan lanplwa, be still sa i pa pou anpes zot pour vin gete kwa ki nou fer as hospitality dan lotel Hilton. Pour zot, why not, it might change their mind, pour zot dir, "Okay, maybe I'll join hospitality." E pour bann ki pa dan lanplwa, sa i loportinite e nou fer li central an vil, kot tou dimoun i kapab pase pour zot vwar bann loportinite ki nou annan. E si bann ki pa ganny sans pour pase ozordi, next week nou pou Allamanda in the south, where zot kapab vini pour war bann loportinite ki nou annan. Nou konnen i annan plizyer vacancy, plizyer landrwa. Kwa ki zot, zot ofer as en lotel, en group Hilton, ki pou donn bann dimoun konmsi sa santiman pour dir, be, ok, mon pou al laba, mon pou reste laba, kwa ki annan spesyal? Ok. Parey ou war, nou annan kat brand, kat brand, e nou annan kat lotel. Nou annan Hilton Silhouette, nou annan Allamanda, nou annan Glacis, nou annan Mango House, e across Sesel. Si ou santi ou konfortab pour travay dan north, the south, it's available. E nou annan bann benefis osi ki nou donnen for the team members. Ou ganny bann poursantaz discount pour kapab anmenn ou family dan restoran. I annan bann incentives pour bann staff li menm ki once ki you join. E mon krwar dan Hilton li menm li, we are a family. It's a worldwide company. E ou menm ou kapab ganny loportinite pour ou kapab ganny en sans pour al travay dan lezot Hilton overseas as well. E nou menm annan nou bann succession plan in place ki nou bezwen, ki nou fer sir ki bouze. E Doreen li i one of the role model ki nou annan within the Hilton company, parey mon dir, e lezot osi. Nou ti menm ganny sans pour vwar serten demonstrasyon kot barman ti pe prepar en mocktail ki ti byen goute. Legzersis Lanmitye 2022, legzersis militer ant Larme Lenn ki ti demare Mardi le 22 Mars, in terminen yer apre 10 zour. Sa lannen i fer 9yenm edisyon sa legzersis ki fer tou le 2 an depi 2001. Vis Prezidan Ahmed Afif ti pe reprezant Prezidan Wavel Ramkalawan ki komandan an sef larme kot seremoni klotir sa legzersis ki ti fer kot Lakademi Ladefans kot baz Gard Lakot Perseverance yer apremidi. Osi prezan ti Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka, O Komiser Lenn Sesel e serten o zofisye Larme Endyen. En Enn bann sesyon pratik legzersis lanmitye 2022 dan vilaz Cap Ternay sa semenn. An tou, 85 solda in partisip dan sa legzersis 10 zour, 45 sorti dan Larme Endyen e 40 dan Lafors Defans Sesel. Apard bann legzersis pratik ki'n fer dan lanatir, i osi annan bann sesyon teori ki'n fer kot Lakademi Ladefans. Pour sa lannen, nou'n fer trwa legzersis. Sa ki la i nou trwazyenm. Nou ti konmans avek kato nwar ki ti ganny fer avek Franse. E apre nou'n bouz avek cutlass ki fek pase, en mwan pase. E li ti avek Ameriken, avek bann lezot partner parey Moris, Malgas. E dan cutlass, nou ti annan 60 pei ki ti partisipe. E nou Sesel, nou ti annan partisipasyon Moris, Komor, Tanzanian ki ti kot nou. E la, sa mwan ki la, nou'n konmans, nou'n pran dan lamitye avek Endyen. E ankor dan 2 semenn, nou pe bouz La Réunion avek Franse ankor, e nou annan partisipasyon nou Dornier sorti RCF, e nou pou annan partisipasyon en bato sorti kot Gard Lakot osi. SCDF, nou recruit dimoun toulezan. E sak fwa nou fer bann legzersis parey, nou pran en pe bann servis personnel ki'n deza la oparavan pour donn lanmen pour train sa bann nouvo ki'n antre. Nou ti annan en batch 22 marmay ki'n fek fini sermante e zot in ganny sans partisip dan sa legzersis lamitye. Kaptenn Ivor Ernesta, ki ti zofisye an sarz kontenjan Sesel dan sa legzersis, in dekrir li konman en gran sikse. I dir ki okour sa bann zour zot in aprann ansanm, partaz konnesans ek leksperyans, planifye e fer legzersis ansanm. New knowledge, new perspective, new ideas, and most importantly, new friends. All of which will be useful in the future in one way or another when carrying out our duties. These included improvised explosive devices, radio procedures, land navigation, casualty evacuation and combat first aid, grey zone warfare, cyber warfare, small team operations, drones and drones countermeasures, mobile checkposts, room intervention, cordon and search operations, water survival skills, anti-piracy operations, and raids. I hope that in the future we continue to maintain a good relationship and we keep learning from each other in order to help maintain peace and security in our region through such interactions like the Lamitié exercise. Legzersis in enkli solda sorti dan tou bann unit prensipal dan SPDF, ki enkli Gard Lakot, Larme de Ler e bann lafors spesyal. Sa lannen i fer nevyenm edisyon legzersis Lamitye e Sef Lafors Defans, Brigadye Michael Rosette, in felisit sa lamitye ki egziste ant le de lafors. Since its inception in 2001, the exercise has continually evolved and progressed from strength to strength, with the scenarios and programs adequately adapted to cater for our needs and taking into account common threats and integrating lessons learned from previous exercise or operations. As it has been rightly baptized, Exercise Lamitié, which in Creole means friendship, is guided by the spirit of friendship, mutual understanding, and togetherness. Brigadye Navtej Singh Sohal, sef delegasyon obzervater lo kote Larme Endyen, in osi eksprim bokou satisfaksyon pour lafason sa legzersis in deroule. I am proud to say that both contingents were also able to achieve synergy at tactical and operational level. It is indeed an important milestone in a long partnership of both countries to join hands to conduct a joint exercise against hostile elements. And conduct of this exercise has been a grand success, as two responsible nations, India and Seychelles, have the onerous responsibility of playing a significant role in promoting democratic values and maintaining peace in the Indian Ocean region. O Komiser Lenn Sesel, ansyen Zeneral Dalbir Singh Suhag, ki'n osi swiv sa legzersis, in tre satisfe avek son nivo e rezilta, e in osi felisit sa gran lamitye ant le de lafors. Apard legzersis militer, ti osi annan lesanz kiltirel e sportif ant le de lafors. Seremoni klotir ti osi marke par benediksyon par omonye SPDF, Jack Louis Agatine, e lesanz souvenir ant bann zofisye le de lafors, parmi lezot souvenir. Bonn kontinyasyon pour swiv bann progranm lo SBC e bonswar.